Bafethu, MK Music Cheese Bus elokishini, the singing DJ. Let's go. Catch me on Umsindo Take Over 4 to 7 njalo ngoMgqibelo only on Gagasi FM. Skim, senizwile about the Gagasi FM Rising Star Presenter Search. Ukuthi uyingenela kanjani le mpahla? Lalela, let me plug you. Lalela, into yokuqala eyenzayo is download the Gagasi FM app. Mawuthi akayi-download the app, ngiyakujaja because it's free on iOS and also Play Store. Secondly, into ofanele uyenze, ngiyazithina ukuthi ukhombise. Okay, vele sengishayile ivideo yami. So I'm just gonna go into the app and I'll press the message the studio icon. Uma seke ngihamba laphana ngiyo-attacha-ke ivideo yami engiyishayile yawa minutes. Hhayi, uma sengikwenzile lokho, sengiyatype-ke my name and surname, drop i-location ukuthi uhlalaphi, and don't forget the #GFMRisingStar. Asha, hayi, MK, ngiyeza manje so lesibanga umsindo nawe. And once you've done all of that, so share nama-contact details zakho, tshela ukuthi eish, ningifonele phela mase yini ne-presenter search, hawu, and then you send and voila, suphakathi, asha.